Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti umuna a Juan, Kapitulo 3, versikulo 18. Anak ko, saan tayo kuma nga agayat babaan iti sao, wenno sarita laeng. Ipakita tayo kit di ti pudno a panagayat, babaan iti aramid. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Anak, itata kaayan-ayat mo ni Amay. Aglimpyo ka mat kuman. Nasingpat ni Amay. Iswasaan mo kumaaluklukwin. Tatang, nasingpatak matkat. Basta saandak nga asit gan, dagiti babae. Ay, unay katdaytan a panagrasrason mon. Ay, saan ka talaga mabagbagaan? Uray pupuutam to'y kunak. No saan ka nga agbalbalew, dumtang ti panawen, asinaan na kamat ni Amay. Ramidak ti amin, tapno saan nakasinaan ni Ami, tatang. Ay, agseryoso ka kumamattain. Apay, saan mo pala ang akap-kap na kan ni Amay? Kat no nasingpait, napintas, kay na maababae. Ay ayatak ni Ami, tatang. Isu ti kayat kong agbalinto nga asawak. Saan ka kumang agpatingga iti sao? Ipakitam iti aramid. Anya? Kaayan-ayat mo ni Gerald? Wen, apay ka di? Saan mo ka di nga ammo ababaero dayjay? Anya? Kasano nga mo? Nabayag mat kitin dayjay adamag. Ngamtay kunadan, no babaero te lalaki, babaero day ta aging gat inggana. Anya? Sobra ka mat? Awan ka din ti karbangan nang agbaliw? Ay kat, bareng ano nagbaliw, gayam. Agpaiso ka di tinadamag ko? Anya day ta nadamag mo? Babaero ka kano? Nakadamagan mat iti day ta? Sanan anasken nga ibagak. Ibagam ko matipudno kanyak. Saan ka babaero? Day ta tipudno. Pudno ka di nga ay ayatan nak. Ay ayatan ka. Iso asaan ka amamatpati ka dagiti mangmangeg mo nga ibagbaga dagiti chismosa dita. Agtalag ka kanyak, Ami. Kinasao ko ni Gerald. Saan ka no apudno a babaero? Adda ka di mat lalaki ang mga klon iti kinababaero na? Paliiwak Amangan ngayon no nagbalbaliwan. Bareng ano, adda pa nagbaliw na? Ikaklatamat iti tsansa na nga agbalbaliw Sapay la kuma, gayam. Tasaan mo ang mapadasan ti kunkunada ang mapaay kan ayat. Agtalegak ka ni Gerald, Melba. Talaga nakapimpintas ka, Agnes. Kaano nakadingaklonen? Amangan mat no adan ka ayan-ayat mo. Awan, kunak lang aruden. Iti day ta kinataer mo? Awan pa'y nobyam? Awan pa'y ngarod. Sika ano sungbatan na kon. Tapno adan nobyak. Ala, sungbatan ka. Ngam agkari ka asaan nakla ang alukwan. Ikarik, Agnes. Saan kanto alukwan? Ay unay kan, Gerald. Kayat mo kaday, taibagak ka ni Ame ti araramida. Ay da kayo matatang. Kayat siyo ka di amasaktan ni Ami. Nasaysaya atin amasaktan ita. Ngam jay luklukwam laeng. Nay, pangasyo mo't atatang. Saan nyo nga ibagbagakin ni Ami? Sana bali, sina ako ni Agnes. Basta saan nyo nga ibagbagakin ni Ami, ti may papankin ni Agnes, ha? Siguradwam laeng asinaam day jay nga Agnes. Tano saan? Talagang ibagakan ni Ami, ti agpaysaw. Apay na ita ka lang agpakita kanyak. Amumat nga da trabaho kami. Pasensyakan.
No saan ka akanayon ang mapasyar? Okay laang matkit di. Basta tinapatag, saan na kumaaliplipatan. Kan ipaayan nak iti oras. Di ka madanagan. Adda akanayon ti oras ko ken ka. Sapay la kumata napudno ka kanyak. Napudnuaken ka. Ay ayatin ka unay, Ami. Ay ayatan ka matunay, Gerald. Mabalin ka di nga awisan ka ngagpasyar, kalpasan ti trabaho. Una, day talagayam. Sa dino? Itimol. Adalain kayat ko agatangin. Kalpasan na. Manganta iti restaurant, saka itulod. Okay nga, Rod. Sa dino ti pagkitaan ta inton madamdama. Sukunin kayo ti pagtrabahwam. Okay, orayan ka. Gusto ko man no inawis ko ni Ami nga imay dito yung mall. Adda ko makadwak nga agpagnapag na ita. Iti dayjay man na banda ti papanak. Barang adda ijay ti birbiro kak nga style ti bado. Aglingad akatakos. Ni Gerald tinakitak. Kat adda kaduan a babae. Kunakun kat. Babaero dayta a Gerald. Agpaiso ka di dayta nga ibagbagam, Melba? Ay na, nakita dagiti dua a matak, Ami. Ay, luklukwan na kaday a Gerald. Sinurot ko ida iti babae na. Kalpasan nga da ginatang da iti day a department store, simrak da iti restaurant. Nukas na, babaero nga rod nga agpaiso ni Gerald. Ay, saan pa'y nagbalbaliw, gayam? Anya ti rumbang aramidak gayam. Kat, isinamon Ngam, kayat ko pa'y akasarita ni Gerald gayam. Ala, makaamu ka. Angam sinaamon day dya lalaki. Saan na kumanat nga i-break, Ami? Ay ayatin ka. No ay ayatan nak. Apay nga rod nga adda kadwa masabali a babae. Sorry. Sana na maulit. Bayam, sinako ni Agnes. Basta di nakisinsina, gaputas si kati ay ayatek. No basta, Agnes, tinagan na. Wen, ngam si kati pudno nga ay ayatek. So please, sana ko mga i-break, ha? Sige, pakawanan ka. Ngam pangaasim ata sinaamon ni Agnes. Kan agbalbaliw ka kumamatan. Wen, ikarik, agbalbaliw akon. Anya? Pinakawan mo? Nagkarimat nga isina na ni Agnes. Kan agbalbaliw ka nun. Kat, namati ka, Mike. Ay ayatak ni Gerald, Melba. Diyak kayat ngagsina kami. Ay, jak amukan ka. Luklukwan na kalaang day dya lalaki. Please, Melba. Maawatan na ko, ma. Sana bali, ta nagkarimat nga agbalbaliwan. Talaga anatangkan ti ulo man niya. Saan mo pa'y matgayam asininaan ni Agnes? Di na nga rod kaya ti makiwin na suwas kanyak, tatang. Saan arason day ta? Isardeng maun ti panagkit-kita yaw. Ala, wanan tatang. Di kayo madanagan. Isong agsardeng kayo, amang sermon kanyak. Amaw, sa umlaang day ta. Saan mau ama aramay? Isina kun kunak lang arudan. Awan ka di ti aramida mitangal daw, Ami. Apay ka di, Gerald. Kaya't kong hag-date ta. Agpaiso? Sa dino? Mapandag pa siya. Kalpasan na. Manganta iti restaurant. Kayat ko launay, Ala, agsagana ka nga rodan. Urahin ka. Okay, mabit lang nga rod. Makabanlog mati ang pagnapagna niya. Mabisinak paikit din. Sana bali ata naka-order tan. Urayan talangan ti order ta. Nagano ti tao.
Baglakid din ta, dapay bakante nagtugawan ta. Wan nga rod Gerald? Anya tir aramidam dito eh. Asino ti kadwang? Kaduak ti may isa kadagiti friend ko. Sika, asino ti kaduang? Ay, siya ti girlfriend na. Girlfriend? Ang tagtaga-inap kan samat. Siya ti girlfriend na niya. Anya ti kunam? Gerald, agpaiso ka dit ibagbaga daytoy a babae? Ami, sikati ay ayatek. San ka din yung bagakon ken ka? Sikati ay ayatek? Ayok. Anay ko. Pasensya ka, Agnes. Ngam ni Ami ti ay ayatek. Husto deta na panagsangsamit mo. Saan ka diya sikat ti pinilik? Sikat ti ay ayatek, Ami. Kaano ka di ti panagbalbaliw mo, Gerald? Kunak man no kunam asinamon day jay nga Agnes. Saan kami pa'y ngamin ang nakapagsarita itinasayaan? Ngam likliklikak, met. Panagkunak, nasaysayat nga agsina talaangan. Ay, saan na? Please, Ami. Sikat ti ay ayatek. Pangasim. Di naksinaan. Ikanak pa iti maudi agundaway. Ita, agsangit-sangit ka? Ay na, friend, binagbagaan ka idi. Idi pailaang, binagaan kan, saan ka di? Diyak mo, Melba. Ngam ay ayatak ni Gerald. Diyak kamalan ang mapukaw ko. Ay, diyak amukan ka? No apay nga ipalpalubos mo nga al-alilawan na ka day diya Gerald. Kuna namat ngamin nga ay ayatan nak. Naibaga na kumasan akon nga ay ayatan di so makisina akon. Ti panagayat, saan lang agpatingga iti sao wenno sarita. Maipakita ti pudpud no apanagayat, babaan iti aramid. Siyak ti pinili na, Melba. Iso ama ko nakapudpud no nga ay ayatan nak. Makaamu ka, no saan mo akayat ti mabagbagaan. Nagpintas talaga ni Rima. Diyak manen maliklikan ti masulisog. Amok ano armak, sungbatan naklakit di. Madlaw mata kursunada nak. Sana bale, tanapakawan nakmat ni Ami. Amok nga ay ayatan nakmat ni Ami. Ket di na maitured, ama po kawak itibiyag na. Anak ka diti ko na nga ibagam kanyak. Apay nga inawis nakamangan iti day ti a restaurant. Kuwang amin. Manipod nagita ka. Saan ka na mapukaw dito'y panunod ko? Taapay ko, mamat. Panagkunak kat agayata kon kan ka. Anya? Sigurado ka kadi? Sigurado ak iti marikrik na Rima. Agayata kon kan ka. Kwa. Saan ka di nga damat panagayak mo kanya? Wen, damo ka pala ang makita. At damat tan panagustok kan ka. Agyaman na Rima. No at damat panagustong kanya. Kumusta ngay, gayam? Awan ka di pa'y tinaamwam akalukwan nga aramidan manen, ti kayan ayat mo? Si kamot, Melba. Kaslaon orayam nga daramidan na akalukwan. Konsay naklaan kan ka. Panagkunak, nagbalbaliwan ni Gerald. Pagkunaamat. Kanayon nga da oras na kanyak. Kanayon kami arumwar. Kinapudno na. Inawis nakmanan arumwar kami inton bigat. Ada kano barbaro a restaurant apapanan mi. Kat sigurado kano amagustuak dagiti putahe ijay. Nasayaat nga rod, nupod no ang nagbalbaliwan, gayam. Wanya, magustuhan mo't lang dagiti putahe da? Wan Gerald, daytoy ton a restaurant ti kanayon tapapanan. Talaga ang naimas dagiti putahe da. Kunak tumat ang magustuhan.
Kat, kasano? Agawid ta ka din? Mabit lang ha. Agsiarak diit. Urayanak dito eh. Okay, mapan ka nga rudan. Nabati na ti cellphone na. Anya nga talo kita ag ti cellphone na. No asino dagiti kachat na. Adaw mo awang. Kita ag man no asino. Rema ti naka-phone book. Sungbatak ngam sa anak nga agsasaw. Urayat nga iso ti umuna nga agsaw. Hello, honey. Sa dino ka diti ayan mo. At ako mapangawi sa ka. Hello, hon. Apay asaan ka sa mong sumbat? Girlfriend na kakadi ni Gerald? Ha? Sino ka? Apay nga dagan ka sa cellphone ti boyfriend ko. Amom ka di, a girlfriend nakmat ni Gerald. Agpada taluklok ko na. Iso ano siyak ti sika? Saan ka ngagtaltalag ka ni Gerald? Gaputan na paglan a babaero. Jakay nagsinata, Ami. Maminano ka di nga ibagak asikati ay ayatek. Nauma akon, Gerald. Kunak no agbalbaliw kan, ngam talagang awan pagbalbaliwam. Ay ayaten ka, Ami. Diyak kabala na mapukaw ka. Saan apudpud no panagayat dayta, Gerald? Nagulib ka. Napudno nga ay ayatanak. Ipakita mi ti aramid. Saan ka lang agpatinggay ti sao? No kayat mo, agkalay satan. Tapno mamati ka asikati ay ayatek. Sorry, Gerald. Ngam naawanan anam impinsan ti panagtalag ko kan ka. Uray ikasarnak. Amok alukwan naktulat ta. Ay na, kamaudyanan na. Nakapagpanunot ka matlaangan, gayam. Gaputapud no ti ko nam gayam. At ipanagayat. Saan nga agpatinggay iti sarita wano sa ulaan? No di kat makita iti aramid. Talagamat. Saan tayo ko mga agbalin abulsak maipapankan ayat? Agpaiso dahi tagayam. Kat, kumusta tirik namit ha? Maladingitan na maragsakan. Maladingitan. Gaputan na pukaw ko ni Gerald. Maragsakan akmat. Gaputan na aramid kun ti rumbang nga aramida. Pangasiw, tatang. Da kayo kumati makisarita kini Ami. Bareng da kayo tidenggan na. Di nakiramraman iti kalukwam, Gerald. Rumbang laang tinaramid ni Amay. Gapaw, tasaan ka ang maikarikan kwa na? Tatang, nakasaganak amang ikasar kini Ami. Agsublilakit di kanyak. Pasensya kan. Ngam sa anak amapan makisarita ka ni Amay. Baybay amkit day, ang makabirok iti lalakay, ang mangayat kan kwa na iti napudnaw. Tipudno nga ayat, nabuyugan iti respeto, panagpakumbaba, panangipatag, kan awan laok na akinagulib, wano kalukwan. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biang. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami tinkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.